Nyob zoo rau tsoom saib thiab tsoom phooj ywg sawv daws, tag kis no kuv tuaj mus saib kuv cov nyuj rau pem roob na. Tuaj txog pem teb no mas cua laj ntxiag xwb. Tshav ntuj tuaj txog nram no lawm na. Hnub no mas yog ib hnub tshav ntuj tshaj plaws, qab ntug ntsuab xiab li nej pom no xwb. Tshav kub tshaj plaws li na. Tshav kub kawg nkaus li ces kuv twb tuaj ntxov lawm. Tuaj txog pem teb no ces tshav ntuj nim qhov tuaj txog puag nram kwj ha no. Tshav ntuj tiag tiag li os Hmoob. Kub kub li twb ua tsis tau noj li os. Kuv tuaj mus saib kuv cov nyuj nyob rau puag pem uas lub roob pem no na, lub roob no mus puag pem na. Ces kuv twb tuaj txog ntawm no ces mus seb kuv cov nyuj uas nyob pem luag teb pem no na. Tau peb plaub hnub no tsis khoom tuaj saib kuv cov nyuj li lawm na. Ces hnub no npaj laib sij hawm ces tuaj mus saib na. Ntawm no ces kuj yog peb cov liaj ntuj tsaug na. Cov no ces yog peb tus hlob nkawd cov, twb ua plab lawm, ob hlis saum no xwb ces twb tau mov plab tshiab noj thiab na. Dej zoo kawg nkaus li, pob kws los twb daum twb qaib zom zaws li nej pom no lawm. Hmoob lub neej ua liaj ua teb rau puag pem tej kom roob kom hav li no xwb mas kho siab tiag li os. Tshav ntuj kub kawg nkaus li, lub plaub hlis tsib hlis no mas tshav kub tsis kub li os. Los nag ces los los nag, tshav ntuj tuaj mas kub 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 ces twb mus ua tsis tau hauj lwm li na. Mus ua yav sawv ntxov xwb ces tshav ntuj ces so so twb tsis yuav tsaus ntuj mas mus ua ib nyuag pliag li ntawd xwb. Ntxim kho siab tiag li os lawm. Nplej twb pib ua plab zom zaws lawm. Cov nplej no ces twb pib ua plab na. Peb Nyab Laj ces peb ua teb liaj ntuj tsaug li no xwb ces cov liaj ntuj tsaug no ces cov nplej ces qis qis teem li no xwb tiam sis thaum txhawv tuaj ces cov hnab qos qoob kawg nkaus na. Es li ntawd peb Hmoob Nyab Laj thiaj li ua liaj ntuj tsaug na. Vim tias ua liaj ntuj tsaug ces siav tuaj ces siav qos qoob ces ho laib zog ces ua liaj ntuj tsaug xwb. Ces tej tus muaj liaj ntau ces lawv ua ntuj tsaug xwb, ho cov muaj tsawg ces ua ntuj tsaug tas ntuj tshiab tuaj ces rov qab ua dua thiab. Ces ib xyoos no yus ua tau ob vum liaj na. Twb ua plab zais twb xaus ntsis nej pom no na. Peb twb yuav laib mov nplej tshiab noj na. Plab zais li no na, twb xaus ntsis li no na. Xya yim hnub saum no xwb ces tab tom zais zais ntag. Zoo nkauj tshaj plaws nplej na, ntsuab xwb xiab xwb na. Hlob nkawd twb tuaj muab ntswg luaj tag. Kuv cov nyuj ces nyob rau puag pem no na, pem kiag pem lub luag teb pem no. Peb tso nyuj nyob rau pem qaum luag teb pem no xwb ces mus saib pem luag teb thiab tsis pom ces mus rau puag pem roob, ces yeej nyob pem cuab ces nws yeej los lawm. Kuv cov nyuj ces yus cuab xwb ces lawv dhia los thawj yus xwb na, tsis laib mus nrhiav na. Peb cov pob kws luaj no na, xya yim hnub saum no xwb ces txij yus ntag os. Ntxim kho siab tiag lawm. Lub caij no tshav kub kub es zoo thuav nroj coj ziab tshav mas ua teb mas sab tiag. Hwm si lawm xwb os, tuaj qhov nyuag nram tuaj txog no xwb os. Hwm si lawm xwb na. Es cov qos ntoo zom, qos ntoo hov ziab hov no coj pub nyuj. Puag nram peb zos na, tshav ntuj tuaj txog puag nrad lawm. Nyuj pab nrov saud ntshe nyuj nyob saud xwb. Ntxim kho siab kawg nkaus li os. Tshav ntuj nrig li nej pom no xwb os lawm. Tuaj mus xyuas nyuj os, ib ob hnub xya yim hnub ces twb tuaj mus xyuas na. Tus tsiaj nyob rau pem hav zoov no ces tuaj mus ces yog npaj tshuaj thiab npaj ub npaj no tuaj mus pub nyuj, es nyuj thiaj li yus tuaj zaum twg nyuj thiaj los na. Pob kws zoo li no, puag tom roob Ntxeev Lees tod, puag nram no los yog zos thiab roob xwb. Sab kawg, es ub es no tuaj pub nyuj thiab. Nyuj nyob saum puag. Tuaj txog na, nyuj nyob ntawm no xwb. Cov no tsis yog na. Txog nyuj los nyuj nyob ntawm no xwb os. Qab qau tuaj pub nyuj ces nyuj noj qos heev na. Qab qau tuaj rau nyuj noj. Kuv cov ces ob tug no thiab, ob tug me me tom no thiab, tus niam dub dub ntawm no. Nyuj tag lawm ces yuav mus tsev na. Nyuj nyob rau pem no tsis muaj zaub ces nyuj yuag kawg nkaus na. Tus niam no ces yuag tag zog li. Hli puav kom zaub nyuj rov qab hlav ces mam rov qab cab nyuj mus noj zaub nyuj rau puag nram tsev dua na. Nim no lub caij no tshav tshav ntuj zaub tsis hlav ces cab mus los tsis muaj zaub rau nyuj noj ces muab tso pem no kom lawv mus xawb lawv rau puag pem tej hav zoov no ces lawv thiaj li tsau plab no ces thiaj li tsis tau cab mus xwb. Yog tias los los nag es yus cov zaub cog ib zoo pub lawm ces mam tuaj cab mus pub dua na. Tus niam laus ces yog tus no na, nyuam qhuav xya li peb zag ntawm no xwb. Tiam sis tus niam no ces nws yeej yuag yuag li no tiam sis nws yeej ib xyoos ib tug me nyuam na. Tus pem no ces nyuam qhuav muaj ib xyoos ntau xwb twb xya tus no lawm na. Ces tus niam no twb rov qab tshov tas thiab na. Nyuj ces nyob rau pem tej hav zoov loj loj li no xwb. Ces nyias mus hauv hav zoov seb puas muaj nplooj hmab nplooj ntoos poob los ces khaws noj xwb na. Mas nyuj nyob tau txom nyem kawg nkaus li thiab, tiam sis yus tsis tso li no ces coob coob tus li no ces tsis pom qab khi tsis pom qab yug li na. Ces muab cab tuaj tso hli puav pem no ces mam li rov qab tuaj cab mus noj zaub nyuj dua na. Ntawm no ces yog tus me nyuam heev os. Thaum qab ntuj tsaug tus niam nyuam qhuav xya xwb na. Tus pem no thiab ob tug nram no ces yog xyuas tag nrho xwb. Ces thaum no ces kuv yuav mus tsev lawm na. Mus tsev es peb mam li sib ntsib dua os. Saum tej niag ua dog dig no peb saib ua si xwb es. ces los caij los nyoog kom nej paub hais tias peb nyob teb chaws no peb yug nyuj txom nyem li no na. Ces peb mam li sib ntsib nyob rau lwm lub sij hawm dua na.